Benim ister mi? Bugün 6. sınıf. Bölüm boyunca sızıkta tinsizliktir takribinde bir jıbı. Birinci nuskası. Birinci sep. Tık tört beşin kabırgası berildi. A jene B kabırgaları bolsa, osu tık tört beşin audan men perimetr tap. Audan degen nerse, eni men uzundugunun köbeytindisi. Es teng A köbeytilgen B. Жазайық. 9,6 кіші және А-дан кіші және тең 10,1-ден 3,3 кіші және тең Б-дан кіші және тең 5,1-ден. Екеуін көбейтетін болсақ 31,68 кіші және тең А мен Б-ны көбейтсем ес деп жазайын. Екеуінің көбейтіндісі 51,51. Келесі периметр. Периметрін табу үшін периметрі екеселенген екі қабырғаның қосындысына тең. 9,6 кіші және А-дан кіші 10,1-ден. 3,3 кіші және тең Б-дан кіші және тең 5,1-ден. Бірінші қосамын. Екеуі қоссақ 12,9 А қосылған Б 15,2 көбейтеміз 2-ге. 25,8 периметр кіші және тең 30,4-ке тең. Екіншісі берілген сан аралықтарының сан түзуінде кескінде қиылысумен бірігуін тап. Мұнда интервал салсақ минус 4 ашық болады, 0 боялады. Екеуінің арасы. Астына сызайын. 4 пен 7, 4, 0-дің оң жағында 4 боялады, 7 ашық болады. Осы екеуінің арасы. Бірігуін тап дейді. Минус 4 пен 0, бірігеді 4 пен 7. Ешқандай бірігіп тұрған жоқ. Демек онда бос жиын. Минус 4 пен 0 қиылысады 4 пен 7. Ешқандай ортақ шешім жоқ, қиылыстырған жоқ, тағы да бос жиын болады. Төменде сан аралықтарының теңсіздіктер түрінде жазыңыз. Теңсіздік түрінде жазатын болсақ, бізде 0 боялады, 5 ашық екеуінің арасы. Демек, x кіші және тең 0-ден кіші 5-тен болады. B минус 5 боялады, 2 ашық болады екеуінің арасы. Демек, минус 5 кіші және тең x-тен кіші 2-ден болады. Төртінші сеп. Теңсіздіктер жүйесінің бүтін шешімдер санын тап дейді. Ол үшін теңдеуді шешейік. 4 x қосылған x кіші және тең 9-дан азайтылған 4-тен. 2x қосылған x үлкен және тең 1 азайтылған 10-нан. 5x кіші және тең 5-тен. 3x үлкен және тең минус 9. x 5 бөлінеді. x кіші 1-ден. x үлкен минус 3-тен. Енді интервалға салайын. Мұнда 1. Минус шексіздіктен 1-ге дейін. Мұнда минус 3-тен плюс шексіздік. Енді осы екеуінің арасында абында теңдік бар. Демек онда мұны боялады. Екеу де боялады. Енді шешімдері минус 3, минус 2, минус 1, 0, 1. Назарларыңызға рахмет. Каналға тіркел, лайк басып кетіңіздер.